Revival taktak hmuh ding ahcun Pathian bia phuan taktak a hau. Revival timi hi Pathian bia nih kan nunnak ah a van thlen i cu Khrih muisam kennak lei ah kan van ṭhan tikah hin revival taktak cu a si. Le tu chun ah kan chim dingmi zong hi Bible conference natein hi Pathian bia nih kan nunnak ah kan chimmi Pathian bia hi ṭha tein kan ngaih i kan i lak i kan i nunpi si ahcun hihi na nunnak ah kan nunnak ah revival timi cu tharchuahnak Khrih he i lawhnak lei ṭhannak zumhnak lei ah puitlingmi sinak hi kan hmuh si ahcun kan zapi te hrangah hin ai hlawk ngaingai dingmi a si timi te kha hika hin biahmaiṭhi bantuk van chim ta ka duh. Hika hin GBC ka van rat paoh ah hin ka inn le ka lo bantukin kai ruah. Zeiruah ti ahcun nan pastor le hi ka u le deuh ngawt an si. Ka hin sia bik dah ti lo cu. Cu pinah nan pastor le hi ka cungah dawtnak tampi a ngeimi an si. A bikin ka u Sanga pa hi a hnakkar ah hin a ka tenh peng. Khi CBC USA rian ṭuan lio ah siseh, hika in um ah siseh, pakhat khat um ah hin ka naupa zeitindah na si tiah ka ti. Caan caan ah cun a ka mawhchiat pah, a caan caan ah cun thazaang ka pek pah, a caan caan ah cun a ka fak pah, a ka forhfial pah, a phun khan u pakhat taktak bantuk khan a ka dirkamhtu si i tu zan zong ah in hi bantuk dirhmun te ah ka van dirmi hi amah nih tampi lam a sialnak cungah hin ai hngatchanmi si timi te zong kha van langhter ta ka duh. Hi bantuk Pathian rian kan ṭuannak ah u ṭha, Pathian rian ṭuanṭi hawi ṭha ka ngeihmi hi Pathian nih a ka pekmi thluachuah tampi chungah a lian nganmi tiah ka ruahmi thluachuah pakhat a si timi zong kha hi kan van chim ta ka duh. Thawngṭha bia chim tikah minute zeizat hrawng dah ka chim la ka ti le nazi pakhat hrawng cu chim ko tiah khan an ka ti i tuin nazi suimilam 7 le 21 si i 8 le 21 tiang maw kan chim hnga timi hi ka ruah. Sihmanhsehlaw pakhat tengteng nan ṭhut ahcun lan tha bala ti zong ka phang pah. Kanmah hi ca cawnpiakmi kan si tikah siangngakchia pawl hi tam bik cu man cu siangngakchia mu hika zapi zarang cu siangngakchia nan si ti lo i nan thluak nih a lak khawhmi pawl kha a tlawm ngai cang. Chikkhat te nan lak khawh man a tlawmpal ah a philhmi kha kan tam cang. Siangngakchia active siangngakchia mino pawl hi ti ṭha te an ngaih ahcun minute 45 50 hi ṭha tein an ngaih khawh. An i fiang kho, an lak kho ti si. Biakinn ahcun minute 30 hrawng hi ṭha cem lai tiah kan ka ruah i mai hi minute 30 ah ka ngol sual zong ah khan a kan zawn pei an ka ruah a ruah tuk hi tiah nan rak ruat lai. Nazi pakhat tiang van chim ahcun a vei a kan zawn a ruah tuknak ah pei tampi chim a van kan chimh hi ti kha nan ruah ṭhiamṭhiam lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Tuzan ah kai thimmi hi Timote kuat hnihnak daa thumnak 16 le 17 nak te kha a si lai timi kha hika hin van chim ta ka duh. Tuchan cu aw tampi theih chan chan kha a si. News kan zoh tik zongah a chimtu pa a chimtu nu nih a chim cuahmah in khan a tanglei ah khan mah kha dawh mah hi si cu timi lai hnih lai thum ah hin information hi pek thluahmah kha a si. Cu tikah hin information lak a duhmi hrang lebang ahcun ngaih pah in a tangca hi van rel pah in news zoh tik hmanh ah hin a biap ki kan buai ngai kan thluak hi ṭhawng ngai rianṭuanter kha a herh tawn. Cu tikah kan ngaih pah cu vialte a tanglei zong kha theih kan duh fawn, a cunglei a chimtu pawl zong kha theih kan duh fawn tikah hin kan thluak ah hin hmun hnih hmun thum ah hin rian a ṭuan i mah kha kha vawleicung nih hin tampi kan chim tawnmi kha a si. Cun tradition timi kan zulhphung tete Pathian bia chungah um lo hmanh ah khan aw mah hi cu kan nunphung pei si cu mah hi cu kan pipu chan te pei kan tuah tawnmi si cu tiah Bible ca he khan ai tluk dengmang cang bantuk hi hi cu Bible ah um lo hmanh ah tuah bak ding si ti kan ruahmi tete voice kha um hoi. Traditional voice kan ti la cu cucu kan zulh awk ṭha la maw ti zong ah khan zulh hau, ruah hau. Cun experience timi um hoi ai. Mah hi hi hrimhrim hi ṭih nung ngai tiah keimah nih cu ka hmuh. Experience nan ngei lai lo ti so sihmanhsehlaw Mirang nih cu subjective experience timi mah pumpak personal nih kan tonmi pi kha biatak tiah standard pakhat ah ruah riangmang i zeizong vialte kha mah tonmi nih khan van tahtermi timi um hoi. Le cu chan ah cun tampi kanmah CBC USA ram chung zong ah hin tampi mah kha kan kat thluahmah tiah ka ruah fawn. Bible cawnpiaknak certificate program kan nei i discussion kan tuah tikah hin a cheukhat nih cucu ka tonmi bak ve si cu ka tonmi cu a kai palh la lo ti si ko a si ahcun na tonmi hi ai palh ṭung lo ahcun mah hi Bible lam kan khumh ne la tiah ka hei hal tawn hna. Cu bantuk kha kan ngeihmi aw pakhat si hoi. Keimah nih pei keimah hrimhrim nih pei ka tonmi si cu timi kha aw ngaihmi pakhat. A cheukhat cu culture timi kan nunphung kha kan ngaih hoi. Hihi cu Chin miphun kan sinak, hihi cu kanmah pei kan nunning cu si cu tiah hi aw kha kan ngaih fawn. Le tunai ka hei chim duhmi cu vawlei cung hi van zoh tikah hin kan ngaihmi aw hi a tam ngaingai. Atu hi kan chim bantukin mah nih tonnak ah maw, tradition ah maw, kan nunphung lei in maw, kan experience lei in maw, asilole mi pakhatkhat kan zulhmi hin maw, a phunphun kan ton i thlarau lei ah caan caan ah cun kan bawi kan buai bai ngai timi zong hi kan hmanh kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah cun Khrihfabu nih hal dingmi bia a um ai. A bikin tuzan caan ah hin Zophei Khrihfabu nih Bible conference kan tuah tikah kan hal dingmi cu zeidah kan nunnak hrangah le ka zumhnak hrangah hi a zei hi dah nawlngeihnak sang bik a si. Aho hi dah nawlngeitu a si ding a si. Aho aw hi dah ka ngaih cem ding, ka ngaih dingmi a si timi hi biatak tein Khrihfabu nih kan hal a hau cang. Kan theih bantukin Khrihfabu pakhat ah hin kan i cawnpiaknak kan kal tawn ko. Ka hei nia tikah hin CBC USA Khrihfabu pi chungah hin zumhnak hi a tlawm bik pahnih um. Van tam deuh ahcun pathum pali um. Khrihfabu chungah dawkaw Khrihfabu bu khat ah kan um ko na tein zumhnak tlaihtleng kan i tlaihmi kha ai lo lo cu. Mah kha si tikah khan cu team hmanh kha aho hi dah kan zulh la ti i kan i chimchawnnak ah hin rethei ngai khan kan um. A cheukhat pastor le cu e member pawl duhmi siseh tiah biatak kha an kalter an kaltak ve i an member pawl lungawi dingah an i lawmhnak ding kha tuah an i zuam ve. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan hal dingmi cu zeidah si tiah si ahcun ka nunnak le ka zumhnak hrangah hin zei hi dah nawlngeitu sang bik a si hau. GBC Khrihfabu nan zumhnak ah hin ai tel lai tiah ka ruah. Kanmah CBC USA zumhnak tleitleng ah cun zeina ai tial ti ahcun Bible lawnglawng hi kan zumhnak le nifatin te kan nunnak ah lam kan hruaitu ding ah hin nawlngeihnak a sang bik a si tiah kan zumh. Mah kha GBC zong nih kan nei ko lo maw? Ngei ko ti kan senior pa lu a van khun le ti. A si ti. A si ahcun tutan ahcun ko hol hlan a ci a ce in kan i check hau na. Patak tein serious ngai in thuk ngai in kan ruah dingmi cu kha kan nunnak ah Bible nih lam a kan hruai maw? Bible nih a kan uk maw? Bible hi nawlngeihnak sang bik ah kan chia maw? Mah kha bak kan hal lo. Cu ti si lo ahcun ka tonmi ka experience ah maw ka zulh cuahmah? Asilo ahcun aw thla ka cam le dawkaw Bawipa nih hi tin dawh a ka chimh cu tiah maw ka zulh? Asilo ahcun aw hiti hin rawl ka ul le dawkaw aw ka theih le hitin dawh si cu tiah maw kan zulh hnga? Hi vialte hi ai palh le palh lo tiah i al ding hi kan si lo. Sihmanhsehlaw hal kan duhmi hna cu tutan ah ka chim dingmi simi Bible hi a sang bikmi nawlngeihnak ah kan chia maw? Zophei Baptist Khrihfabu nih hin kan zumhnak tleitleng a si bantuk khan mah khakha fek tein kan i tlai maw? Mah khakha fiang tein kan i cawnpiak maw? Timi kha a biapi ngaingaimi thil a si timi kha van chim ta ka duh. Paul a thih lai hrawng ah khan Timothy kuathnihnak cu rak ṭial sakaw cu lio ah khan tuzan ah kan chim dingmi Baibal cacang te hi a rak ṭial. Hei ruat u law Paul te chan ah cun Pathian bak nih hruai chan si cu. Pathian aw bak theih chan a rak si cu. Vision he mang he cang he aw he ti bak ah anmah chan ah rak pekmi si cu. Sihmanhsehlaw Paul nih bia a kan cah takmi hi a sunglawi tuk. Zei ruangah dah mah hihi a si hnga timi van ruah ahcun aw Paul hi amah hrimhrim hi Pathian bia ningin a ummi, Pathian bia a chimmi, Pathian bia a zultu pei a si hi timi hi kan hmuh khawhmi cu a si. A thlarau ah a fapa Timote sinah Paul nih Rom thonginn chungin ca a rak kuat i thih lai a hngahmi. Mai Timote hnu lai Timote kuat nih pathum pali hrawng kan van zoh tikah cun anih cu raithawinak cungah hin raithawi dingmi tuufa te bantuk khin cu a thihnak kha a hngah cuahmah ko ee ti. Paul nih cun amah chan ah khan cawnpiaknak a dik lomi, cawnpiaknak hman lomi tampi in a rak bal. Cu lawng si rih lo, cu bantuk minung hna cu amah a thih hnu zongah tampi Khrihfabu chungah Khrihfabu lengah hin a um te lai timi kha a theih. Cu tikah cun thlarau ah a fapa simi Timote sinah fiang taktak in ca kuat ca a van kuat i a ṭialmi ah khan mah khakha si. Timote, nang cu aw ti. New Revelation timi aw Bawipa nih a ka pek rih la le a lang ai phuan rih la le ai langhter rih la le a ka chawnh rih la e timi cungah khan vai hngatchan hlah. Mah cu anmah chan ahcun mystical experiences timi cu thlarau ram ah khan khuaruahhar ngai in kan ton timi kha tampi um. Cu hna zong cu rak i bochan tiah ca a ṭial bak lo. A ṭialmi cu zeidah si tiah cun Timote kuat hnih pathum 16 17 ah hitin a ṭial. Cathiang cu ti a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i ti. Cawnpiaknak, chimhrinnak, remhnak le dinnak nun cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cucaah Pathian sal cu thilṭha phunkip caah felfai tein timhtuah cia nak hnga ca a si. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih kan zapi te ca thluachuah rak kan pek piak ko seh. Mah kha kha Paul nih Timothy sinah a chimmi cu si. Le tutan conference ah hi kong hi thazing ah tam deuh in kan chim te lai. Timothy, nang cu Cathiang kha i bochan ko. Pastor na ṭuannak ah, mi na cawnpiaknak ah, dinnak ah, dinfelnak ah, cun cawnpiaknak ah, chimhrinnak ah, palhnak remnak ah, Dinfel tein kan nun khawh nakhnga Pathian bia te kha cathiang kha nang cu rak nunpi ko rak chim ko ti. Zeiruang dah ti ahcun ti Pathian sal cu ti thil ṭha phunkip caah felfai tein tim tuah cia timhlamh cia a hau i cuticun Pathian bia in khua na rak sa lai timi kha Paul nih Timothy sinah a rak cahmi ca a rak kuatmi tuzan ah kan chim ṭi hna lai. Thla cam ta hna usih. Lianganmi Pathian na sinah kan i lawm. Bible Conference a zan khatnak ah na bia thiang hi kan hmaika ah hin kan on cang i kan chim tikah Bawipa kan rel tikah nangmah nih rak kan umpi, thluachuah rak kan pe, lam rak kan hruai. A ngaimi kan zapi te hrangah thazaang thar, fimnak thar, cu lawng si lo cu kan ngaihmi bia nih hin kan nunnak hi a kan thlen i na fapa Jesuh Khrih he kan i lawh chinnak lai nangmah nih lam rak kan hruai law thlaw rak kan chuah ko sawh. Kan caan na sinah kan ap na fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Atu nai kan relmi hi fiang tein kan hmuhmi cu Pathian bia hi Cathiang hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si ruangah hin kan zumhnak le kan nunnak hrangah hin nawl ngei nawl a ngeitu le Cathiang lawnglawng hi cu kan nunnak le kan zumhnak hrangah hin a zatnak zeidang kan herh lonak hi kan hmuhmi cu a si. Cu ahcun thil pathum chim kai zuam lai. Pakhatnak ahcun zeidah si ti ahcun Pathian bia a hrampi timi kha a si. Hika in Paul nih Timote sinah ca a kuatnak ah a chimmi cu atu nai kan rel bantuk kha a si. Cathiang cu a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Ti. Hitin kan chim tikah kan hmuh khawhmi cu Cathiang hi a ratnak a hrampi cu Pathian sinin a si timi kha kan hmuhmi cu a si. Cu a hrampi Pathian a si ruangah hin dakaw hi Cathiang hi kan nunnak hrangah le kan zumhnak hrangah hin a za ko. Kan zumhnak le kan nunnak hrangah hin nawlngeitu si ding a si ko tiah kan chimmi cu a si. CBC USA pi zong nih mai pi hi kan i tlaih. Cun Zophei Baptist Khrihfabu zong nih khan nan zumhnak Statement of Faith timi ah khan tlaihtlek ah khan nan na tial. Mah khakha kan rel bal lo cu kan kal ṭhan hau thazing ah cawnpiaknak tikah hin mah khakha nan nan ṭialmi kan zoh la le rel keimah hrimhrim nih rel ka duh nan ṭial lo sual ah check ta kan duh hna. Mah khakha zeiruang ah dah si ti ahcun Cathiang Bible hi minung ka sawhsawh minung fimnak sawhsawh in ṭialmi si loin a hrampi cu Pathian nih pekmi Pathian nih thawchuah hnawhmi a si cu ruangah cun Bible hi zumtu nangmah le keimah hrangah cun nawlngeitu sang bik a si lai i kan nunnak hrangah hin Bible hi a za ko timi hi a phi kan chuah khawhmi cu a si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. A dihlak in cathiang cu a dihlak in ti si. Mirang Mirang holh ahcun all scripture ti si all ti a hman. Cu nih a sawh duhmi cu zeidah a si? Biakam thlun lawng si loin biakam thar hrimhrim zong kha all a ti ruangah a pahnih ningin Pathian thawchuah hnawhmi a si timi kha a van langhter duhmi kha a si. Curuangah cun minung mi hna nih ṭialmi sawhsawh kha a rak si lo. Divine author timi Pathian hrimhrim hi catialtu a rak sinak kha hi Bible cacang te nih hin kan hmuhmi cu a si. Curuangah cun Bible vialte a vai funnak a hrampi cu Pathian thawchuah hnawhnak ah khan a si timi kha hika hin fiang tein kan theih kha a herhmi cu a si. Pathian nih minung sinah ai phuan tikah khan special revelation tiah Mirang nih an ti i special taktak in ai phuan ning pahnih a rak um. Pathian hi i phuang hlah seh law nang le kei nih Pathian kan thei kho la lo cu. Rom cakuat le bang ah cun Paul nih Pathian a kawlmi hi nan um lo ti si ko cu. Sihmanhsehlaw a kan kawl hmasa cu amah Pathian kha a si. Cu a kan kawl hmasa mi pa kha amah le amah a van phuang tikah dakaw kan zapi nih aw Pathian a um aw Pathian nih pe hitin rian a ṭuan hi timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cu special taktak in ai phuannak pahnih cu pakhatnak cu Jesuh Khrih hmangin a si. Curuah Jesuh Khrih nih keimah na kan hmuh keimah nan ka hmuh ahcun ka Pa nan hmuh si cu. Mah khakha Kolos cakuat zong ah Paul nih timi cu Jesuh Khrih cu Pathian the image of God timi Pathian muisam keng i a tlingmi a si timi a langhtermi cu a si. Cun pahnihnak ah zeitindah Pathian amah le amah a langhter ti ahcun hi Bible Cathiang in a si. Jesuh Khrih special revelation amah Pathian phuannak special in Jesuh Khrih hmangin a si i sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih kong Pathian rianṭuannak kong Pathian phuannak kong vialte kan theih khawhmi cu Pathian bia thawng lawnglawng in a si. Curuah cun hihi Pathian phuannak Pathian nih kan zumhnak ah herhmi le kan nunnak ah herhmi vialte kha hika chungah a um dih i Pathian phuannak special in pekmi a si timi kha hika hin kan theih hau. B.B. Warfield timi amah i Princeton theologian a si i amah nih a ṭialmi cu a si ti ahcun hi Bible ca hi ti direct product of divine causality ti Pathian hrimhrim nih direct bakin a pekmi a cantermi a chuahtermi a si tiah khan a rak chim balmi kha hika hin kan hmuhmi cu a si. Curuah cun dawrmi Khrihfabu Pathian bia lawnglawng hi nawlngeihnak a sang bik si ko. Pathian bia lawnglawng a za ko e tiah kan ti hnawhchanmi hi minung fimnak in a si lo ai. Pathian bia hrimhrim ah kan hmuhmi cu a si. Cucu zeidah a si? Cu cathiang cu cathiang dihlak cu Pathian nih thaw a chuah hnawhmi kha a si. Cu ruangah cun nawlngeihnak sang bik ah kan chiah khawhmi a si i kan zumhnak le kan nunnak hrangah mah Bible hi a za ko tiah kan chim khawhmi cu a si. Kum zabu, kum lai, atu i Reformation period timi 15th century, 16th century kan ti lai cu kum zabu 15 16 hrawng ah khan zei doctrine dah biatak te a naupi ti ahcun Latin holh in cun sola scriptura ti an ti. Bible lawnglawng. Kan theih bantukin AD 5 hrawng in AD 13 14 tiang hi Roman Catholic pawl rian an rak ṭuan khawh tuk lio Golden Age an ti i sui chan tiah an kawh lio kha a si. Kum zabu 14 15 hrawng a van phanh tikah khan nan theih bal ko kha Martin Luther ti bantuk pawl, John Calvin ti bantuk pawl kha cathiam mifim Pathian hmangmi Latin holh in zong rel khomi German, French, Mirang, Greek Hebrew a rel khomi pawl an van chuak tikah Bible cu an van rel ciammam ko. E zia Roman Catholic nih a kan cawnpiakmi hi a dihlak a si ṭung lo an ti ko. Cu tikah cun Martin Luther timi i tuanbia a lar taktakmi pa nih cun 95 thesis timi doctrine kanmah nih theih ding ahcun doctrine 95 kha khi Wittenberg timi khua i Khrihfabu ah khan a ṭial a ṭial i a va benh. Mah kha nih khan mi vialte kha thlarau lei he pehtlaimi Pathian bia kha an lung a fimter. Cu lio ah khan an aupi taktak cu Khrihfabu hrangah nawlngeihnak lian bik cu a sang bik cu Khrihfabu si lo, Catholic Church a si lo, Pope a si lo, Pathian bia dawkaw a si hi, ziah Pathian bia pe a um ko hi. Hi vialte hi kum zabu panga in 13 tiang pei mipi nih theih lo dingin an rak tuah hi timi kha an van aupi ciammam i Pathian bia kha an van chim tikah cun nan uarmi kan uarmi revival timi kha dawh thlennak pi dawh cu dawh reformation timi Khrihfabu pi ah thlennak pi a chuak. Cu ah dawkaw Protestant tiah minbunh kan si cu. Zeiruangah Roman Catholic pawl kan doh ruangah ti si cu. Mah lio ah dohmi pawl cu he tiah hrem le thah hna an rak tong. Mah lio ah Khrihfa si timi cu nunnak pe ngammi lawnglawng Khrihfa si khawh lio chan kha rak si. Biatak tein doctrinal kan ti la cu zumhnak lei ah ral a rak tho i sihmanhsehlaw Pathian bia a pommi pawl nih hin rak tei si. Cu lio an chimmi cu Pathian bia lawnglawng si. Khrihfabu nih hitin thu tuah u timi hi nawlngeihnak sang bik si lo. Kan policy bylaw pawl zong hi nawlngeihnak sang bik si lo. Pathian bia he ai kal ahcun zoh ṭhan a hau. Curuangah cun Baptist pawl nih constitution an rak ṭial lio ah kan pupa pawl nih cun Bible an kau le dawh constitution ṭial si cu. Atu cu kanmah chan ahcun aho hi dah rianṭuan khawh lo ding kan phih la ti i Kawlram ralkap ko kan lo. Daw Aung San Suu Kyi kha tamra tlinter ding an ṭih tikah khan tamra ṭuan dingmi cu ramdangmi a ṭhi lomi a va lomi sala an ṭial le zeitik hmanh ah Daw Aung San Suu Kyi tamra si khawh si ti lo ai. Cu bantukin Khrihfabu ah hin mah lar mah lar duh ah lor duh ah uk duh ah hin kanmah lei hoi kan ṭial tawn sihmanhsehlaw zumhnak ah kan pupa pawl nih bylaw constitution an ṭial man ah Bible pei a sang bikmi nawlngeitu a si cu makha he ai tlakmi makha ning he hoih lawng in rak ṭial si cu. Bible lawnglawng hi kan zumhnak hrangah le nifatin te Khrihfa kan nun ah kan herhmi ca a zami a si. Zeiruangah a hrampi cu Pathian sin in a rami pekmi phuanmi cathiang bia a rak si ruangah a si timi te kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Pahnihnak ah cun hi cathiang hi hi Bible hi hi Pathian bia hi zei bantuk function kan ti la cu zei bantuk ruang ca dah kan herh zei bantuk dah rian ṭuan ning si timi hi pali kan hmuh. Tunai kan relmi ah khan pali te kan hmuh. Zeinah chim pakhatnak ah cun cawnpiaknak ca a ṭha ti. Pahnihnak ah cun chimhhrinnak zei hi dah ai palh i zei dah ai palh lo, zei dah sual i sual lo timi chimhhrinnak caah khan a ṭha ti. Pathumnak ah cun ti remhnak correction timi ai palhmi kha remh. Palinak ah cun dinfelnak dinnak lam ah hin Phundang kanmah tuchan mi theih ding ahcun thlarau lam kan kalnak ah hin dingfel tein zeitindah kan kal khawh la ti hrangah hin ti hi pali hrangah hin Pathian bia cu rak pek a si ko ee ti. Zei pali dah si? Chimhrinnak, cun teh cawnpiaknak, remnak, dinfelnak caah. Mai hi thazing kan rat ṭhan tikah camuai tuah si la. Mai pali te kha nang van tho ta kan van ti lai nan thei lo ahcun tangka rak i ken u law fine kan tuah la. Tuzan hi cu thawngṭha bia chim si tikah kan hal rih hna lo. Mah kha hrangah khan a si ko ti si ko. Paul nih Timothy, Timothy, nang cu zeidang kha bawh ti hlah. Nangmah thawngṭha bia chim dingah na nunnak hrangah na zumhnak hrangah hin hi biathiang vialte pek mi dihlak hi a za ko. Hi vialte hi nawlngeihnak a sang bik ah va chia law va zul. Hi ning tein va nung. Mah khakha si ti. Zeiruangah ti ahcun tunai kan chimmi hi biathiang nih hin phunli a rianṭuan ning hi um ee ti. Pakhatnak a rianṭuan ning cu ti chim cawnpiaknak ah si ti. Mirang cun teaching ti ai ṭial. Cawnpiaknak hrangah si ti. Cucu zeidah si ti ahcun a bikin a sullam ahcun cawnpiaknak timi cu doctrine ti si cu. Cawnpiaknak hi zeidah si hnga tiah hiti cawnpiakmi kan ruah tawn si lo. A Greek holh le bang ahcun makhaka sawh ding si. Cawnpiaknak timi cu doctrinal truth timi zumhnak kha chimnak khan Pathian bia cu Pathian nih thawchuah hnawhmi a si. Tuchan ah kanmah CBC USA ram chungah kan tuah lo ngaimi kan tuah herh taktakmi cu zei a si ti ahcun doctrinal preaching timi le doctrinal teaching timi zumhnak kong he pehtlai in cawnpiaknak thazaang kan dir. Zumhnak kong hrimhrim hi dawkaw pulpit cungah kan chim ngam lo cu. Kan zumhnak zong hi mi kan theihter kho lo. A cheukhat cu kan thinphang cu. Ka chim ahcun hi pa hi cu, hi sia pa hi cu, hi nu hi cu, hi sia nu hi cu a ruahnak a bi tuk eh, a ruahnak hi a liberal tuk eh a ka ti sual la, a ruahnak hi a si lo eh, kanmah he ai khat lo tiah kan phang cu. Kan phang tikah mi nih hal tik zongah hin hi kan hei hel. Oh mah kha si lai ruah ning mah le ruah ning ceu ti phunphai. Cu bantuk pastor pawl kha kan tam tuk ai. Sorry. Nan Khrihfabu zong in hal kan duh hna. Kan pastor le hi hi kain pastor panga paruk kan nei. Kan pastor le nih hin fiang ko fiang ko in hitihin dawh kan Khrihfabu nih kan zum hi hitihin dawh kan kal ding si hi ti ah hin kum khat ah voi zeizat dah doctrinal preaching hi an chim hnga timi hal kan duh hna. Tuzan ah cu rak ka phi rih hlah u. Thazing ah hin rak ka phit te u. Mah kha tikah khan kan Khrihfabu chungah zumhnak pahnih pathum ummi kha an mawh lo cu. Khrihfabu a hruaitu si tuk i hi hi dawkaw kan zummi si hi ti zong fiang tein a chim kho ti lomi pastor Khrihfabu chungah kan um ahcun member kan tlaumi kha kanmah mawh si lo. Kan pastor le mawh kha si hnga. Jesuh Khrih sin kan phanh tikah hi kong hi a kan ceih te la tiah ka zumh. The Chin College ah ca kan chim tikah a cheukhat siangngakchia nih dawk an chim. Ah, cu bantuk biakinn ah a kan cawnpiak mi kan thei bal lo an ti cu. Mah kha zawn kha GBC lawng ka si lo, CBC USA chungtel Khrihfabu dihlak in pastor pawl a cheukhat kan ralchia, a cheukhat kanmah hrimhrim kan i fiang lo. Kan i fiang lo. Cun pathumnak ah chim hrimhrim kan i tim lo. Zeidah kan chim ahcun kan i ṭhen sual lai. No. Zumhnak fiang tein kan chim lawngah zumtu pawl fek tein kan dir kho. Cawnpiaknak dik lo a rat tikah fiang tein kan i kilven kho. Hika hin pakhat dang ah atu kan chimmi kha si. Kha Bible nih a tuahmi pali um i ti. Pakhat dang ah cun cawnpiaknak si ti. Cu cawnpiaknak timi cu doctrinal truth kan timi zumhnak biatak kha ti cawnpiaknak ah khan ti Bible cu a ṭha ee ti. Cu ruah cun cu zumhnak biatak kha kan cawnpiak tikah khan Bible kha kan handbook a si hau. Bible bak kha kan i tlaih i kan chimh hau cu. Cuti si lo ahcun thla ka cam lio ah silole tlang ka kai lio ah silole rawl ka ul lio ah silole mah kha sin ka kal lio ah kan van ti ahcun Bible nawlngeihnak vialte kha kan theih lo karlak ah a kam ah kan chiah ta. Kan tonmi kan theihmi experience pawl kha tampi in kan chim cuahmah tawn. Sihmanhsehlaw Paul nih chimmi cu hi cathiang hi ti cawnpiaknak hrangah a ṭha tuk ee ti cawnpiaknak timi cu doctrinal truth zumhnak tleihtleng kha fiang tein chimh kha si. Keimah nih Zophei Baptist Khrihfabu siseh tiah ka duhpiakmi pakhat. Cun kanmah CBC USA chungtel Khrihfabu dihlak nih tuah usih tiah ka duhmi cu zumhnak tleihtleng statement of faith kan ṭialmi kha bylaw constitution ah khan kan telh ko lo maw kha um ko ti mah kha kha kum khat ah cun voi khat check khat nu check khat Baptist kan zumnak tleihtleng ahcun kannih cu thumkomh Pathian kan zum si ko lo maw Pa Fapa Thiang Thlarau kan pastor le nih hi kong hi voi zeizat dah thawngṭha nan chim bal hi kong hi zeizat dah fiang lakin fiang cu ai fiang kho lo har ngai sihmanhsehlaw kan cawnpiak bal kha kan zumhnak tleitleng kha dakaw doctrinal statement kan timi teaching kan timi cawnpiaknak kha dakaw kan chim bal lo cu cu ruangah cun tutan sorry Bible conference kan dih in cun Zumnak tleitleng panga kan neih si ahcun pastor le pakhat cio i tlaih i zarh nga patak tein chimh cawnpiak. Cu nih cun aw kan Khrihfabu kan zumhnak hitin pei si cu tiah kan i fiang hnga. A caan caan ahcun pastor le karlak hmanh ah kan zumhnak ai lo lo cu. Kei lebang cu mam tuk ka hmuh tikah sorry ka chim tawnmi cu tua bi bak ka ti ko. Cu tikah member pawl nih hin an uar deuhmi ani he kei hi cu ai khatmi kan si ti an ti ve cang cu. Ah kei cu ka u sanga pa zumnak le kei cu sia bik kei cu sia Peter ti an thinlung chungah um cu. Cu ruangah cun Cathiang cu cawnpiaknak ca biapi. Pahnihnak ah Paul nih Timote sinah chimmi cu zeidah a si ti ahcun chimhhrinnak chimhhrinnak timi biafang hi a bik in original biafang ahcun palhnak kha expose era ti si. Palhnak kha langhter, sualnak kha langhter timi kha reproof ti si. Le a cheukhat Mirang Bible translate rebuke ti zong an leh ṭhiamṭhiam. Kha Pathian bia hi dakaw zei hi dah sualnak a si, zei hi dah palhnak a si tinak ah hin a ṭhahnem tuk hi Paul nih ti cu. Curuang cu a ṭha le ṭha lo kha philosophy cauk rel hau lo. A ṭha le ṭha lo kha Mifim sinah ka va hal ta la ti hau hoi lo. Pathian bia nih hi dagaw ti. Zei hi dah ai palh i, zei hi dah a sual i, zei hi dah thil ṭha si lo timi kha ti a kan cawnpiak, a kan chimh ee. Cu ruang dakaw Pathian bia hi nawlngeihnak sang bik Pathian bia hi a za ko kan timi cu zeidah si kan sining kha dakaw a kan langhter cu. James nih timi cu Pathian bia cu ti thlalang bantuk a si ti. Thlalang kan i bih tikah kan i hmu ko lo maw? Kan sining vialte kha kan i hmu. Kan sam kha kan i zoh cu. Si ko lo maw? A cheukhat kan sam hi a ding. A cheukhat a kir. A cheukhat hi a bua. Kan hmai kha kan van zoh cu. A cheukhat kan i dawh. A cheukhat zapi cu thlalang zoh ai dawhmi lawng te hmuh si ve. Thlalang zoh i ka vui chia tuk ti ahohmanh an ti bal lo ti si le. Kai chim duhmi cu cu thlalang kan i bih tikah kan sining kan mit au kan hnar kan pum hi a thau maw a der maw vialte a kan hmuhter bantuk khan atu i chimi reproof timi cu kha hi Pathian bia nih dagaw hi Pathian bia lawnglawng nih dagaw na sualnak na palhnak a dik lonak hi a kan chimh cu na kha si ko Mi kong ceih hlah. Mi nupi va sualpi hlah. Mi va he va sualpi hlah. Zei ruangah hi vialte kan zulh? Pathian bia nih a kan cawnpiak cu lai va nawng hlah, mi nunnak va that hlah. Hi vialte ethic kan ti la cu. Hi kan tuah dingmi vialte kha zeidah ṭha lo, zeidah ṭha, zeidah sual vialte kha cu Pathian bia nih cun a kan pek tikah khan a ṭhahnem tuk ee ṭhahnem tuk ee ti van zoh hmanh u kan zumhnak hrangah cawnpiaknak hrangah khan a ṭha ti pahnihnak ah van chim rih cu kha kan sualnak pawl kan palhnak pawl langhternak ah reproof timi chimhhrinnak sualphawtnak ah hin a ṭhami si ee ti. Pathumnak, remhnak, correction timi remhnak. Hi ka zawn ah hin a sullam taktak hi zeidah si tiah restore timi ai rawkmi kha ṭha ṭhan seh tiah remh kha phundang chim ahcun church discipline kha si cu hika hin. Kan Laimi Khrihfabu ah a um bak lomi cu church discipline timi chimhhrin cawnpiaknak correction timi kha um lo. Kannih cu luhmuh he kan ṭhawng tuk cu. Kan Khrihfabu chungah he tiah zu a rimi, zu a ri pengmi um member in kan chuah bal lo. Chuah ka ti dunak si lo mu. E tiah Nupi ngeih hlan, va ngeih hlan ah living together an um ṭi ti kan theih. An rak i khawm kan leh khan. E hi nu hi pa pe ai duh hi kan theih. E cu zong kan chim ngam lo. E hi pa hi thil ṭhalo pe tuah hi hi vialte hi chungah kan ṭhutter viar ko. Ṭhutter hlah u, ṭhutter hlah u ka ti duhnak si lo mu. Ka chim duhmi cu correction timi remh dawh kan ngam lo cu. Bible cu cu remhnak ah khan ti a ṭha e ti si cu. Chimhrin cawnpiak dawh kan ngam lo cu. Kanmah pastor ko hna ko hi people pleasing tiah an ti le. Zeitindah ka member pawl he kai kom kho hnga le an duhning te ka ṭuan hnga le an ka dawt hnga le Khrihfabu kong ruah ah hin lung hi a tling tawn lo. Sihmanhsehlaw kan i cawnpiak peng hau. Hika zawn ah correction timi remnak kha tuah ding ah khan ti Pathian bia cu a ṭhahnem tuk ee ti. Zeiruang dah na fanu le na fapa le kha hitin um hlah, hitin ṭhu hlah, hitin dir hlah, TV lo zoh peng hlah, vei lo ze he tiah na na cawnpiak ṭung. Si ko lo maw? Khrihfabu chungtel vial kan cawnpiak bal lo. Naite ah hin CBCUSA MA nih hin Khrihfabu nih zulh dingmi tete capar tete a kan ṭialter cu. Phunphun a kan ṭialter. Keimah hi member laknak kong ka ṭial. Le an ṭialtermi ka zoh tikah zeidah ai tel lo tiah cu atu i kan chimmi church discipline timi Khrihfabu chung chimhhrin cawnpiaknak timi kong ai tel lo. Curuangah cun purity of the church timi Khrihfabu Pathian hmaiah nun thianhlimnak timi hi chimhhrin cawnpiaknak remhnak um lo ahcun a har ngaingai cu. A cheukhat cun nan thinlung kha kan remh hau. A leng cun nan fel. Thla zong nan cam, chera cheukhat zong nan pek. Mah belte nan thinlung hi nan vapa nih a celh lo, nan nupi le nih an celh lo. Mi hmai ahcun nai ṭhatter hawi. Ka timi cu mah khakha ṭhen kan thiam lam cu reputation tiah Mirang nih an chim. A lenglei mi zohnak ahcun ṭha ngai dawh ngai. Character timi a chunglei vial ah ṭihnung tukmi Khrihfa kan tam tuk. Mah khakha Bible ca nih cu bantuk kha chunglei lungput zong kha remh ding. A cheukhat cu pawtin a leng ah khan kan fel lo. Pum zong kan i pum ti lo. Chera cheukhat zong pum kan Pathian zong kan thangthat lo, thla zong kan cam ti lo. Cu zong ah cun chimhhrin cawnpiaknak timi correction remhnak kha a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih kha Timothy ti Paul Paul nih timi cu Timothy nang cu aw hi Pathian bia hi cathiang hi a za tuk cathiang hi dawkaw nawl ngei dah a sang bia a bik ah na run chiah lai i ti zeiruang tiah hi cathiang nih dawkaw ti cawnpiaknak ah siseh sualpalnak ah siseh ti cun chimhhrinnak remnak ding hrangah hin ti a ṭhahnem tuk ee ti Pastor na ṭuannak ah, Khrihfabu na hruainak ah ti zeidang na herh lo. Pathian bia lawnglawng na herh ko. Hitin ka chim tikah hin Sia Henry, Sia pa Van Van pa, a sia cu kan cawnnak hna herh ti lo maw? Cawnnak dohmi si lo, atu cawnnak kong kan chim lo cu. Pathian bia a biapinak kong Pathian bia hi a sang bik nawl ngeitu sinak kong Pathian bia hi a za ko e sinak kong dawh kan chimmi si cu. Herh e, doctor zong kan herh, sehne zong kan herh. Cu vialte hi Khrihfabu chungah pei Pathian nih a kan chiahnak zawn tete ah Khrihfabu ṭhanchonak Khrih lei ah nikhat hnu nikhat kan panh i Khrih muisam kennak lei kan kal khawhnak hnga zultu ser cu Khrihfabu chungah cun kan rian ngan lian bik cu si cu. Cu ruangah cun remhnak a hau. Palinak ah chimmi cu zeidah si ti ahcun dinfelnak caah ṭha tuk ee. Hika hin dinnak nun cawnpiaknak caah a ṭhahnem ee. A miak tuk ee tiah a kan cawnpiakmi cu si. Cu dinnak nun timi cu moral life kan timi kan nunnak, kan zia, kan za, thlarau lei ah spiritual formation kan timi zeitindah kan i sersiam, zeitluk in dah keimah hi Jesuh Khrih he kan i lawh cang. A cheukhat cu thla kan hei cam khawh ah dawkaw kan i cinat tuk cang cu. Thlacam nun hi Jesuh Khrih nun ah pakhat te lawng si. A cheukhat cu bak kha zawn nan hei cam ah nan uar tuk mi mai ah hin tette nan khan mi ko hi a tam. Nan i cua ngai ve cu kan i cua ngai ve cu. Kan tuah khawhmi Jesuh Khrih cu dawtnak, toidornak hi vialte a sining a muisam kha Bible nih a kan cawnpiak lai le cu chungah pakhat te hi kan hei tuah ah dawkaw kan hei i uar tuk cu. A dang kha daw nikhat hnu nikhat kan cawn i nikhat hnu nikhat Khrih muisam kennak lei ah kan ṭhan herh i hi vawlei cungah cun cu hmanh ah cun cu tluk kan i zuam hmanh ah cun hi vawlei cungah cun tlamtlinnak tiang kan hmu kho lai lo timi kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cu dinnak cangah cawnpiaknak ti. Hika zawn ah Mirang holh te ka uarmi cu zeidah a ṭial ti ahcun training in righteousness ti cu. Chim duhmi cu dinfelnak, Khrih muisam kennak kha thlacamnak in ngah lo. Thu sawsawh in ngah lo. Training a hau. Kha Bible rel hi dawh Khrih nun ziaza Pathian duhmi mah hi dawh si cu pakhat nu pakhat tuah hi training i pek hau. Cu ruang dawh training in righteousness timi cu dinfelnak caah khan ti training kan i pek hau. Training cu Laiholh zong training si thiamthiam ko. Tindan i pek si ko cu. I cawnpiak peng si cu. Zeiruangah hi vialte hi ti nangmah caah Khrihfabu caah keimah caah a ṭhahnem ee. Hi pali bak kha Paul nih Timothy sinah a chimmi cu si ca kuatnak ah Timothy Pathian bia hi nawlngeihnak sang bik ah rak chia. Cun Pathian bia hi a za. Timothy hi ai tlak tuk cu. Maka hmai ah va rel u law. Cun Timothy le Paul an i pehtlainak kong va rel u law. Paul nih a rak chim bal cu. Timothy nang cu na ngakchia lio te khan ti. Na pi le na nu le nih an i cawnpiakmi ti. Zeidah an cawnpiak? Zeidah an cawnpiak hnga? Ha? Pathian bia si ko lo maw? Maka ning te khan ti atu pastor na sin hi zong ah khan maka Pathian bia te kha mi rak cawnpiak hna. Paul nih Timote kuat hnih pali nak hrawng van phanh tikah a chim kha. Pathian hmai le thihnak i tho ṭhanmi Jesuh Khrih hmai le cu ahcun chim kan duhmi cu Pathian bia kha chim ko. Timothy kha Pathian bia na cah tuk. Cun Timothy kuat hnih pahnih hlei nga maw si pathum pahnih hlei nga maw si pakhat hlei nga maw si mah kha khan Timothy nang cu ti Pathian bia kha ti a ningcang tein a muru kha na khek la ti. Rightly dividing the word of God ti. Pathian bia na chim tikah khan ti hmaan tein dik tein na hrilhfiah lai. Paul nih Timothy sinah a rak cah cemmi cu Pathian bia kong kha si ko. Pathian bia kha hmaan tein ningcang tein na rak cheuh thiam lai. Pathian bia bak kha na rak chim lai. Pathian bia hi ka zaw chim Pathian bia hi a za. Pathian bia hi nawlngeihnak a sang bik a si ko. Na ngakchia lio tein na nu le na pi le nih an rak cawnpiakmi te kha atu zongah kei tlawmpal ah a thi cang dingmi thlarau ah na pa nih chim kan duhmi cu Pathian bia kha nawlngeihnak sang bik ah rak chia law Pathian bia hi a za ko. Zeiruangah cawnpiaknak hrangah chimhhrinnak hrangah remhnak hrangah dinnak lam kal kan duh tikah hi vialte hrangah hin a za ko ee. Hei ruat hmanh u hi function pali hi. Hi pali dah lo zeidah nan herhmi um rih? Khrihfa nih Bible ah kan chimmi cu zultu ah ser u timi cu zultu ser timi cu Jesuh Khrih muisam he i lawh thlarau le puitlinnak le a ṭhan kha a si ko. Cuticun Khrihfabu chungah Pathian nih a kan fialmi rian kha ṭuan kha a si. John Stott nih chimmi cu Pathian bia lawnglawng hi ti. Pathian nih a mi hna kha ti puitlinnak ah a sermi hriamnam a si ee ti. A va dik tuk ti keimah hrang ahcun. Van ngai rih hmanh u. Pathian bia lawnglawng hi ti. Pathian nih a mi hna thlarau lei puitlinnak ah khan ti a hmanmi hriamnam cu a si ee. Thiang Thlarau rianṭuannak ah limit pakhat a ri pakhat a ngeimi um. Cucu zeidah si ti ahcun Thiang Thlarau nih ti Pathian bia he ai kalhmi zeimah chim lai lo ti si ko. Pathian bia kha chap in mi bia ruah lai lo ti si ko. Hi Pathian bia lawng hi a ri bak si ko. Mah kha theology nan cawn ahcun kan i fian dingmi cu a si. Pathian bia timi hi aw bahutu ta hrangah theih sawsawh informational timi bahutu ta hrangah cawnmi si lo cu. It is transformational. Kan nunnak thlen dingah a si. Cu Pathian bia nih a kan thlen lo ahcun a dang thlenmi paohpaoh cu i leh khawh a si. Pathian bia nih a thlen taktakmi hna nun tu hi cu nun ah zungzal in an um thai. Donghnak ah kan van chim lai. A donghnak cu a si ahcun hi Pathian bia hi Pathian nih thaw chuah nawh si Pathian bia rianṭuan ning pali kha kan van hmuh. Sel zeidah hi Pathian bia Pathian nih thaw chuah nawhmi nawlngeihnak sang bik Pathian bia a zatnak kong kan chim tikah zei hi dah a goal tung a si timi kha a donghnak kan hmuhmi cu si. A goal tung cu zeidah si tiah cun a donghnak i kan van relmi kha si. Cucaah Pathian sal cu ti thil ṭha phunkip caah felfai tein timhtuah cia nakhnga caah a si. Goal tung Pathian bia ai zat ko kan tinak Pathian bia hi nawlngeitu sang bik a si ko kan tinak cu nangmah le keimah Pathian sal hna hrangah hin kan nunnak ah thil ṭha phun zakip a tuah khomi si ding ah khan timhlamh piak timhtuah piak Hika zawn ah Mirang holh hi ka van awl ngaimi cu Lai holh kan lehmi ah a van fuh lo tiah ka ruahmi cu thoroughly equipped tiah hman cu. Van leh ahcun equip timi cu skill ngeih thiam ding ah hin thiam dih cikcek tein ti kha van leh dih hau. Mah kha zumtu hna kha ti thil ṭha a tuah khomi thil ṭha man ah phunkhat lawng si lo thil ṭha phun zakip tuah kho ding ah khan ti thil ṭha tuah cu zeidah hau thiam hau ko lo maw cu thiam ding ah khan thoroughly thiam cikcek tein cawnpiak ding si cucu goldung cu si ai hika zawn te ah hin Mirang Bible ah zeidah a ti so that tiah a peh cu Pathian bia cu nawlngeihnak sang bik si Pathian bia cu kan nunnak le zumhnak hrangah a za zeiruangah cawnpiaknak chimhrinnak remhnak dinfelnak hi vialte hi rian ṭuan kho cu ruangah cun ti so that cu caah Pathian bia hi nawlngeihnak a sang bik a sinak le a zatnak cu nangmah le keimah kha thil ṭha phun zakip a tuah khomi si dingah khan thiam cikcek tein rak um hau ruah khan a si timi kha hika hin a kan cawnpiakmi cu a si. Tling cikcek tein, puitling tein kan dirhmun, zei dirhmun, thil ṭha phun zakip a tuah khomi zumtu kan sinak ah. Paul nih Efesa pahnih zong ah kha chim kha. Efesa pahnih ah kan van rel tikah kha nannih cu khamhnak nan hmuhmi cu zumhnak thawngin velngeihnak thawngin nan si i ti. Zei hrang ah dah nannih cu thil ṭha tuah dingah rak timhlamh cia sermi nan si kha. Paul nih a chim pengmi cu kha Pathian bia zumhnak a zultu cu thil ṭha tuah kha a si. Cu thil ṭha tuah dingah khan ti cu puitlinnak hmuh dingah khan cun completeness timi tlinnak hmuh dingah khan ti Pathian bia lawnglawng nih khan a kan ser kho. Zeidang kan tonmi, zeidang Pathian bia leng i kan tuahmi nih khan ti cu thlarau lei puitlinnak, Khrih muisam kennak le ṭhannak le ah khan tuah khawh ding power ngei lo. Pathian bia lawnglawng hi kan ruh kan thlik tiang a thlen khawh i kan nunnak a thleng khomi cu a si. Curuangah cun dawtmi Khrihfabu hi Pathian bia kan zoh tikah zeidang kan herh ti maw? Mi e amah i thlacam thiam si amah sinah kan kal ahcun thlacam a tling i kan herh ti maw? Baptist nih kan zumhmi ahcun zumtu tlangbawi sinak timi kan zumh cu. ZBC zong nih nan zumh cu. Kai pal lo ahcun nan pastor le nih an zumh. Cu nih a sawh duhmi pakhat cu zeidah a si? Nannih cu Jesuh Khrih thisen thawngin tlanhmi nan si caah khan a hlan lio ah Pathian he ai ralmi, Pathian he ai hlat tukmi, lawkimi Pathian haw hmanh a thei lomi, ruahchannak a ngei lomi pawl kha ti atu cu Pathian kha ka pa tiah chawnhbiaknak direct in na ngei timi kha dakaw zumtu tlangbawi sinak si cu. A hlan lio ah tlangbawi pawl zeidah an tuah? Cucu nanmah hi nan si tiah Peter nih a kan cawnpiakmi cu a si. Asiloah Pathian bia cu a ka rel ve ko te na za lo eh. Pathian nih ka mang hna in bia rak ka ruah ve seh law silole bia na rak ka chim ve seh law kan ti hnga maw? A hau lo ee, a hau lo. Nan ti ko hmanh ah khan Pathian bia nih hin na nunnak an sersiam ko. Amah he Jesuh Khrih he lawh ding ah khan hi Pathian bia bak nih hin an thlen khawh hna, an sersiam khawh hna, an kalpi khawh hna. Atu nai kan rel kha zumhnak ah maw, remnak palhnak ah maw, palh remnak ah maw, chimhrin cawnpiaknak ah maw, dinfel na duh ti, dinfelnak ah maw, Pathian bia hi a za ko ti cu zei hi dah kan hei duh rih ko hnga ti hi kan ruah hau. Cun kan chim rih hna lai. Pathian bia leng i na hawl deuhdeuh, na ti a hal deuhdeuh lai. Pathian bia lawnglawng ah hin diriam taktak nak a um. A dang na hawl paohpaoh na hawl chin lengmang lai. Suai, zu suai le si suai bantuk si. Na din deuh, na duh deuh deuh, na duh deuh deuh, na din deuh deuh. Na van din ah hin ka diriam cang maw, kai za cang maw um lo. Tlawmpal ah na duh hawi. Mah bantuk dirhmun ah hin dir ding ahcun a har tuk lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia ah hin kan dir ahcun Pathian bia hi lam rak kan hruai ko. Pathian bia hi ka zumhnak, ka nunnak, Khrih he kan i lawhnak, thil ṭha tuahnak, hi vialte hrang ah hin a za ko ee ti kan ti ahcun Pathian bia nih mawnghmi driven by God's word Khrihfabu kan si lai. Zumtu kan si lai. Cuti si lo ahcun aw dawtmi Khrihfabu thlarau ram hi a buai ngaingai cu. Kan miphun zeitin an rak cawlcang timi tuanbia zong hi va hlat u. Church history timi a hlan lio zumtu hna kong zong kha va hlat u. Aho te pawl hi dah an rak tlau? Aho te pawl hi dah biatak ah an rak dir? Tuanbia nih hin dawh tampi zeitindah kan nun la? Zei hi dah biakhiahnak kan tuah tikah hin dik tein kan khiah khawh la ti a kan bawmh caan kha a um. Tuzan caan ah hin hi Timote kuat hnihnak pathum 16 le 17 nih hin a kan cawnpiakmi cu Pathian bia hi nawlngei nawlngeitu sang bik a si ko. Kan zumhnak le nifatin te kan nunnak hrangah a si ko. John Calvin nih hitin ti Pathian bia nawlngeihnak timi hi ti Khrihfabu nih kan zumh ruangah a si lo ee ti Pathian hrimhrim sinin a rami a si ruangah dakaw nawl ngeimi a si cu tiah khan a kan cawnpiak. Cu ruangah cun Pathian nih thawchuah hnawhmi cu power nawlngeihnak a ngei. Pathian bia hi a tling lo. Pathian bia hi a duh rih ko kan ti ahcun Pathian nih a chimmi a bia kha kan hlawt hi a si ko. Cun Pathian bia tu zan ah kan zohmi Pathian bia cu a za ko. Khamhnak hrangah, zumhnak hrangah, Pathian rianṭuan nawlngeihnak hrangah, Pathian fialmi zulhnak hrangah, thilṭha tuahnak hrangah Pathian bia hi miaknak a si. Pathian bia hi a ṭhahnem ko. Pathian bia hi a za ko timi kha kan hmuhmi cu a si. Hi Pathian bia nih dakaw Pathian phuannak hi a thar in a um ti lo ee ti zong kha a langhter ve cu. Khrihfabu pi kha Pathian nih a chiahtami cu a bia kha a si ko. Hi Pathian bia hi Kan kut ah um. Pathian bia hi kum tampi Pathian zum lomi hna nih hrawh an rak tim. Tuanbia kan zoh tikah Bible ca ai kenmi cu thah a rak si. Bible ca inn ah chiah hmanh hi zumhnak a ṭhawng lomi nih an rak chiah ngam lo chan a rak um. Cu tluk in he tiah rak hrawh viar tim ko hmanh sehlaw nihin tiang Pathian nih Khrihfabu hrangah nangmah le keimah nifatin te kan nunnak le kan zumhnak hrangah a kan chiahpiak. Cucu kan hrangah a za tukmi hi a si. Cu ruangah dawtmi Khrihfabu le dawtmi u le nau hna, Bible Cathiang hi Pathian bia hi kan nunnak ah a sang bik nawlngeihnak si ko timi hi fiang tein thei u law zul hna u sih, zum u sih. Khrihfabu pi i center a lai ah kan chiah dingmi cu Pathian bia hi si ko. Kan sak dingmi hla choir si zongah kan cammi thla si zongah kan chimmi thawngṭha bia vialte hi cu Pathian bia nih a mawnghmi Pathian bia nih thuamhmi si hi a pawimawh tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Khrih he lawh kan i duh ahcun Pathian bia ti dah lo nih cun zeihmanh a kan pe khawh ding. Zei ruang dah thla kan cam? Pathian bia nih pe thla cam u a kan ti cu. Zei ruang dah rawl kan ul? Pathian bia nih pe rawl ul u a kan ti cu. Zei ruang dah nan i dawt? Pathian bia nih pe i dawt u a kan ti cu. Thil ṭhalo tuah hlah zei ruang Pathian bia nih thil ṭhalo tuah hlah a kan fial cu. Thlarau lei puitling ding ah hin Pathian bia hi kan herhmi cu si ko. Hihi a za ko ee timi kha van chim ta ka duh ko. Hi bantuk chan internet chan kan ti la maw? IT chan Facebook in kan ngeimi zeimawzat, YouTube in kan hmuhmi zeimawzat, news a chimtu a phunphun. A zei hi dah ka ngeih la, a zei hi dah ka lak lai tiah kan buai cuahmah lio ah hin tuzan ah forfail kan duhmi hna cu zeidang cu ngai ti hlah u sih. Pathian bia nih a kan chimmi tu kha ngaih i zuam u sih. Pathian bia hi a za ko ee timi kha van chim ta ka duh. D.A. Carson timi amah New Testament Biakam Thar scholar si. Amah nih a chimmi bia te hin van donghter ka duh. Zein chim ti ahcun Pathian bia ning loin Pathian bia nih a chimh ning tein si loin amah le mah spiritual authority nih thlarau lei ah keimah hi Nawlngeihnak ka ngei timi ai timi pawl ti. Pathian bia hi zeirel loin anmah nih an cawnpiak ning le anmah nih thil an tipi ning kha hmailei ah chiatu pawl ti. Cu bantuk hna cu ti a taktak ahcun ti. They are departure from biblical Christianity ti. Hi bantuk hna hi ti Bible he ai tlakmi, Bible a zummi Khrihfa in a lengah a chuakmi pawl an si ee ti. A hei chim duhmi cu Khrihfa kan si ahcun Khrih zummi Pathian zummi Khrihfabu kan si ahcun cu Khrihfabu le cu Khrihfa cu Pathian bia timi nawlngeihnak sang bik Pathian bia a zatnak kha fiang te kan theih i cucu kan zulh dingmi, cucu kan pom dingmi, cucu kan aupi dingmi, cucu thawngṭha bia kan chim dingmi hi a si ko timi kha hika hin van chim ta ka duh. Curuangah dawtmi Khrihfabu zumtu u le nau hna, tutan kan chim kan rel dingmi cu Bawipa nih remind rak kan tuah ṭhan seh. Kan theih ko na tein rak kan tharchuah in van ruat ti si tiah sawm kan duhmi hna cu Pathian bia lawnglawng hi kan zumhnak hrangah kan nunnak hrangah kan ziaza hrangah a tlamtlingmi a zami le nawlngeihnak sang bik a ngeimi a si ko timi chim buin ka bia ka van donghter kai lawm.